Mati tuli siis tagasi värava suul Marko Meerits, kes siin vahepeal ju koondise... Marin tõstab palli ka hästi, Tamm saab seal korra pea vahele. Jääb veel pall korra lahtiseks, aga küll Järme viga, mida ei vilistatud, kas see oleks olnud kastis või mitte, aga no see selleks nurgalöök tuleb värava esisele ja 1-0 on olemas. 1-0 on olemas ja ikkagi Aleks Mattias Tamm. Selle sportliku veha realiseerib siin 11. minutil väravaks nurgalöögi ajal. VAR vaatab siin juba mingisugust võimalikku rikkumist üle, no kordust ootame kindlasti meiegi. Aga noh, vaid mõne hetkega sellisest frustratsioonist suureks. Unitedil jääb seda pall aga ees püsima, Bruno Vain võttis selle maha ja nüüd on rünnak jätkumas. Mätas lööb madalalt ja kas sai siin Pavlov ka? Tarasenkovi suunas väga hea pall, jõuab kohale Tarasenkov ka istis tagumisse posti, aga natukene liiga kaugele. Lärel nüüd omakorda ruumi. Patrik Keijevs, nüüd on ohtlik, nüüd on väga ohtlik, Meerit saab käed vahele. Pall värava ees lahtine, oi mis pingpong seal nüüd käib ja lõpuks ikkagi. Marin. Ja sööt, Patrik Keijevs lööb ja Meerit seal rusikad vahel. Väga võimalik, et oleks sinna lati alla suundumas olnud. No nii, ohi, aga ei pall lati särra täiesti tühja koha pealt tuli. Tulemuste ja rahuga vahel ja kiirelt otsib ette Tamme ja väga hea sööd ka Tamme palliga. Kas läheb siit ise tegema? Aleks Mattias Tamm, aga Marko Meerit selle kahe võitluse võida pall endiselt lahti ja... Tamm jälle seal kahe kaitse vahel, kuidagi saab selle palli ikkagi sealt kätte võtta ja ise läheb ka löögile Meerit. Marin. Kiljärme mõtleb peale löögile, mõtleb endiselt peale löögile, aga väga palju valged särkem vastas tuleb lõpuks löök ka, aga... Pärgoni poolt, no ei saa, Aleks Mattias Tammega need Nõmme Unitedi kaitsed hakkama. Tammelt super sööt ja siit on 2-0, Kiljärme virutab selle palli võrku. Ja Nõmme Kalju suurendab eduseisu lõpuks ometi, pärast kõiki neid peale lööke ja šansse. Saadakse see teine siit kätte. Ja no pool sellest väravast kuulub kindlasti Aleks Mattias Tammele. Ja tuleb päris hea pealöök siin lukal. Patrik Keijevs. Ja sööd Paurille, Paur hästi leiab siit Nikolaev. Kas Nikolaev läheb ise vajutama ja poist ragiseb. No nii, kaks meest palli taga, nii Patrik Keijevs kui Marin. Marin lööb ja napilt üle selle esimese ristnurga. Patrik Keijevsil taas ruumi tõustaselt paremalt äärelt. Kaval läbi sööt Orlovil, Orlov läheb mööda Meeritsast ja siin on kolmas olemas. Tuli see sööt kuidagi väga ootamatult sealt läbi Orlovile ja suurepärane töö. Kalju 3, nüüd me United 0. Esimene Kalju värav täna, kus Aleks Mattias Tamm ei olnudki väravalööja või värav söödu andjaks selles olukorras. Diagonaal pall Nikolaevi suunas ja jookki kohal Nikolaevi ühe puutega ja kuidas see pall nüüd sisse ei läinud. Adamets virutab madalalt ja virutab mööda. Vendselt kasti, aga sealt tuleb pall välja ja kõlabki lõpuvile. Nõmme Kalju 3, Nõmme United 0. Ehk siis kui...